Mawa bwino amayi abambo. Koma papa ndamva kupweteka. Tinene zoona ndamva kupweteka. Chifukwa nkhanizi takhala tikuyankhula mbuyo monsemu tayankhula. Koma anthu amaona ngati ndi mapropaganda, amaona ngati tikumuda atupere. Mwaziona lero zimene zachitikazi. Abweratu poyera avula chigoba cha UDF chija tsono azionetsa kuti wati MCP. Akuluakulu ife takhala tikunena, tanena, ine ndanena kunena akuluakulu. Ine atupere ndikumudziwa. Atupere ine ndikumudziwa kuchokera nthawi imene wabwera kunja kumene ali ku sukulu pa ubwana wake. Abambo ake anabwera ku Machinga. Ine ndi wa ku Machinga kwachamba, Machinga South Constituency. Mwandimva? Ndipo ndikumasweni nthawi imeneyoyo ndinali kansala wa Chamba Ward. I was a vice chairperson Machinga District Assembly. Atupere bambo ake anamubweretsa kwa atatitanitsa kwa akapoloma. Mwana timuthandize timuvotere. Alowe ndale aziphunzira pang'ono-pang'ono. Temu yamba analephera atupere zinakanika. Kachiwiri ndi kamene abambo ake aja anapempha Honorable Thengo Maloya. Akulu tasiya tithandize mwanayi inuyo ndikutumizani kunja. Ndikumene anapeza UMP atupere. Koma ndati ndikufotokozereni ineyo palibe amene angaletse mawu anga wandiyankhe. Chimene atupere angaloze kuti wapanga ichi ku Machinga. Manimveti? Chimene tinazazindikira ife tinazoti yes, iyi ni mistake tinachita anthu kuthandizira amene ndi mistake yayikulu. Atupere mayi ake ndi wakulilongwe. Ane muluzi malemu mzimu wause mtendere. Kwawo kunali kulilongwe. Atupere bambo ake abakiri ku Machinga. Atupere sangapange za Machinga, atupere akuyenera kupanga za kwa mayi ake. Mwandimva? Nde anthu mayankhula motumba moyerekedwa pano, mayerekedwa athu. Nde mwaziona zimene zachitikazi. Running mate anakatenga kuti wakulilongwe kwa mayi ake. Ndi zimene zinaonetsa anthu kunena kuti no, china chake chikuyenda. Kusonyeza atupere lilongwe mayi uje ni running mate wake lilongwe. Nde mwaziona atu lero. Inuyo anzathu amene muli kumangochi. Mulati mukumbukire mawu amene anayankhula mayi uja ndanuyu. Aisha Mambo. Ananena anafunsa anthu kuti kodi tivotere tipite ku UTM kapena ku DPP olo ku MCP anthu anati tipite ku DPP. Anthu aja amadziwa ndithu chimene akunena. Lero atupere ndi uyu akavundukula kuti tisavotere ujeni tisathandizie DPP kulibwe tithandizie MCP. Mawu amene ndifuna kuyankhula pano kuti izizi sizinachokera kwa atupere yekha, zachokera ngakhale kwa Abakiri Muluzi. Abakiri Muluzi si munthu wabwinoyi. Abakiri Muluzi si munthu wabwino. Mwandimva? Abakiri Muluzi kwawo ndi ku Machinga. Chitukuko chimene apanga Abakiri Muluzi ndi msewu umene ochokera pa Liwonde kupita ku Ntaja kwawo kwa iwo aja. Uwa wakachokera ku Mangochi pa Mbaluku ukafikanso kuzungulira uko. Ndi chitukuko chimene apanga Abakiri Muluzi mbali ya Machinga. Mwandimva eti? Munati muone even boma linafika posamuka pa Machinga pamene panali pakasupe kusamuka boma kukakhala ku Liwonde kusowa structure president osapangako chitukuko chinechi kwawo kobadwira. TTC chanangoyamba anamaliza CA. Palibe chitukuko china chilichonse chimene anapanga ku Machinga mpaka natula basi udindo wawo. Palibe amanga ndiretse. Lero izizi kumatuluka kumanena kuti tivotere MCP ife ya UDF sizina izodabwitsa. Anthu ndi okonda ndama ndi anthu oyipa, Anthu awanda anthu oyipa. Atupere mwana oyipa kwambiri. Ndipo ine ndeza ndi nyasa. Mwandimva eti? Komabe zili bwino. Anthu amene ali ku UDF onse sanandiye nawo ndalama zimene andi atupere ndi bambo ake. Sanandiye nawo. Anthu amene ali ku UDF ndosauka amene ndili ine pano. Ali ndi nzeru, amadziwa ndipo akudziwa chimene angachite. Ndipo atupere asazalekeze popeza anthu ndinu adyera, anthu akumachinga ena ndi adyera kuti kumumulandira mudzimulandira. Ayichi atupere kukutendesa nsonkhano chisiru mwana wachabe amene uchi. Izitu zimene wapanga apapa zinzopepera kwambiri. Ndipo tikuwuzeni kuti Abakiri apapa mwachotsa ulemu wanu. Inu MCP sangakulemekezeni. Olana kuthetsani mukuti milandu yakubayo chifukwa ndino kuba okhaokha. Koma mudzoti ulemu wanu mwaupungula. Palibe amene angakulemekezeni pakali pano pa zimene mwapangazi.
ino simungati sakisire fe kung'ona kuti tizipitiabe kuzunzika mmene tikuzunzika. Ino ifana chitika chosakumvetsetseni munali afoma akazi anu ainuyo abakira amene mwaberekera ana kayanda angati ino osamva chisoni ndifa ngati imenechi. Ino anyamata akumangochi aja anyamata akumalosa osaja akwanu inuyo munayenera kukhala pa forefront kulira maliro amene ife tinkakudabwani tumene munkaonekera ife timadabwa even olo speech palibe chine chisime munayankhula mamoyo wanu pachitikeni changozi zimenechi kuti munkadziwa zimene munkapanga. Ife tamva nanu chisoni acheya tadandaula tisakuyikeni isoni kumbuyo takudandaulani koma popeza mwafuna kupanga izi tathokoza kuti mwationetsa khalidwe lanu. Mwanayo mumusiya m'mavuto chifukwa inu mulibenso tsogolo mungazayime pandali koma mwana uyu ali ndizofunikira mdziko muno ndi munthu wa mdziko muno adakali fresh adakali wang'ono adzafuna anthu enu ati anthalize pazina apa paonetsatu khalidwe lake lonse timanena ife. Chipana nachisiya manja mwa Lilian Patelo mayi aja nachiwongolera chipana nachitolera bwinobwino nkuchimika mukubwera anthu andiyitana ndifuna kuti ndizayimeza cholenga kuti mutenge chipani mupitise ku MCP chikathera konko chinali chidatha kale ulemu tipeke kwa mayi Lilian Patelo ntchito imene ayigwira yobwesisa chipanicho koma pano pande mwachimaliza litsala sanza la chipani sanza muonanso kutha kwa chisankho chimene ndipo ine take it or not tikanakhala kuti timawerengera patokha mukanazamva chisoni mavota amene mungatenge ku UDF kupititsa ku MCP kwanuwo mukanazamva chisoni tizizidi zachitika anthu atu sopusayi anthu asopusa ono Aisha Mambo jembe anachitira pamene pajapo amene sopusa nsikalo ndi wanzeru mwanimva izi zimene mwachitazi kuti kumwayankhula khalidwe lanu laonekera anthunso akuyankhulani munjira zosiyana-siyana. Amalawi tisabwerere mbuyo tipite chitsogolo ndipo ngati ili misonkhano apapa ndetiyeni gaweni tsopano anthu ayankhule pa zimene zachitikazi. Foma ibaja timati tikati tiyankhule timabwerera mbuyo kodi tiziti bwanji zilibe umboni koma ndimayankhula lero kalolo uchu umboni ulipo zoyankhula zilipo amene muli ndi kutheka kuti mumachita misonkhano pera pali pangani misonkhano yoopsa ija ndipo musabwerere mbuyoyo tiyeni tiwauze anthu zoona zenizeni zonena kuti UDF ndi MCP apitira limodzi anthu awa ndi apitira limodzi tisasekerere anthu andopepera kwambiri inuyo atupera ndipanga kampeni yoopsa imene sinachitikepo nde ndiyafika kuti akazi ako nkuma kuyimika pa msonkhano abambo aku nyumba imani mwayankhula anthuwa ndi kampeni imene munkanena kuti mupanga ije imene yopusayo. Takudziwani mwachita bwino awa ndi mathero a UDF kume ankhulanga ndi amenewa ndithu. Ine ndi Rex Kalolo secondary ndaphunzira pachileka pomwepa mwana wa alamu awo tamvana iti ndine amene ndikuyimira limodzi ndi Atupele Muluzi kapena kuti vice president wa chipani cha UDF. Mawu anga ndachangu kwambiri abale anga tisapange mistake yochotsa voti ku MCP ndi kukapereka ku DPP apopo ndeuti niyonse mmadzikonda. Ndikwerezenso pa malo amenewa moyo wavuta tikudziwa zinthu zikupweteka eya koma makonzedwe ake asakhale kuchotsa voti kwa achakwera nkukapereka kwa ndani kwa Mutharika. Ndili ndi chifukwa DPP sadakambepo mfundo iliyonse ya nzeru akuti akangolowa mboma athana ndi achakwera athana ndi achewa nde ife tikuti ife tidzateteza chifukwa achakwera ndi amalume athu. Tikupana musayiwale kuti timachoka kuno kukwera malole nkutiveka dzina la Msundwe. Msundwetu ndi wathu anyamata ake ndifeyo.